א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף טז עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע פינף שורות דף טו עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א משנה פון מסכת תמיד. די משנה רעדט דא דעם צימער וואס איז געהייסן בית המוקד. ווי מיר זעען דא, די בית המוקד א חלק פון דעם איז געווען געבויט אינעווייניג בקודש א חלק אין די עזרה, און די חלק איז שוין געווען אינדרויסן אויפן הר הבית. איז האבן געהאט דא די משנה וואס די משנה זאגט אונז, תנן התם, אמר להם הממונה, די ממונה איז געקומען נאכדעם וואס מ'האט געמאכט דעם גורל, מ'האט געמאכט א פייס ווער גייט געווינען, וועלכע כהן קען מאכן דעם קרבן תמיד, און איינער האט עס געווינען, קומט די ממונה און ער זאגט אונז, צאו והביאו טלה מלשכת בית הטלאים, גיי צו לשכת בית הטלאים, ווי מיר האבן געזאגט אין די בית המוקד איז געווען דארטן פיר צימערן, גיי אריין אין לשכת בית הטלאים, און פון דארטן זאלסטו ארויסברענגען א שעפעלע. ברענג א שעפעלע, ווי מען האט געזאגט אז אייביג געווען דארטן זעקס קרבנות צוגעגרייט, פארשטייט זיך יעדע קרבן וואס מען האט מקריב געווען האט מען געדארפט בודק זיין, מאכן זיכער ס'נישט דא קיין מום, מאכן זיכער ס'איז ראוי טאקע מען זאל עס קענען ברענגען אלס קרבן. איז די ממונה זאגט, גיי אריין אין יענע צימער און ברענג מיך ארויס א שעפעלע. איז די משנה זאגט אונז אויכעט ווי איז געווען יענע צימער. זאגט אונז די משנה אין תמיד, די צימער איז געווען במקצוע צפונית מערבית, אויפן עק פון צפונית מערבית. דאס הייסט, וואלסטו אריינגעגאנגען פון די עזרה אריין אין בית המוקד, וואלסטו ערשט אדורכגעגאנגען צוויי צימערן פון רעכטס און לינקס, שפעטער גייסטו אביסל ווייטער אויפן לינקע זייט וואלסטו געהאט דיין צימער וואס איז געווען לשכת בית הטלאים, וואס דארטן האט געזאגט פון דארטן ברענג ארויס א קרבן, ברענג ארויס א שעפעלע און לאמיר גיין מאכן דעם קרבן תמיד. און די גמרא גייט יעצט ברענגען א סתירה פון א צווייטע משנה, וואס מען זעט לכאורה די פלאץ פון דעם צימער איז נישט געווען במקצוע צפונית מערבית, ווי וואס מיר זאגן ס'איז געווען דארטן, אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט די לעצטע פינף שורות, ווי די שורה הייבט זיך אן ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א קשיא, איז דאס טאקע געווען די לאקעישאן? איז דאס טאקע געווען ווי יענע צימער געווען? און ער זאגט אזוי, איך וועל דיר ברענגען א משנה אין מסכת מידות, פרק א' משנה ו', און ער זאגט אזוי, ארבעה לשכות היו לבית המוקד, ס'איז געווען דארטן פיר לשכות אין די בית המוקד. יעצט קיטוניות הפתוחות לטרקלין, ס'האט אויסגעזען, די בית המוקד איז געווען בעצם א גרויסע צימער, ווי מ'האט געזאגט אינמיטן געווען א פייער, וואס די כהנים האבן געקענט אריינקומען זיך אויפווארמען דארטן. ווי מיר ווייסן דאך אוודאי די כהנים זענען געגאנגען אן קיין שיך אן קיין זאקן, די ערד פונעם בית המקדש געווען פון שטיין, איז געווען אמאל וואס די כהנים האבן קאלט געהאט, האבן זיי געקענט אריינגיין אין בית המוקד מיטן פייער דארטן זיך אויפווארמען. יעצט אין די גרויסע צימער וואס איז געהייסן בית המוקד איז געווען נאכמאל פיר קלענערע צימערן, כאילו אזא צימער וואס עפענט זיך צום טרקלין. און ער זאגט אזוי, שתיים בקודש, צוויי פון זיי זענען געווען בקודש, ושתיים בחול, און צוויי פון זיי זענען געווען בחול. וויבאלד די צימער איז געווען געבויט א חלק אין די עזרה און א חלק אינדרויסן פון די עזרה, קומט אויס צוויי פון די צימערן, זיי זענען געווען בקודש ווייל זיי זענען נאך געווען געבויט אינעווייניג אין די עזרה, און צוויי פון זיי זענען שוין געווען אינדערויסן. יעצט זאגט די גמרא, וראשי פספסין מבדילין בין קודש לחול. זאלסטו וויסן, אינעווייניג אינעם צימער אליינס איז געווען אזעלכע קליינע שטעקעלעך פון האלץ, וואס מען האט אוועקגעשטעלט דארטן צו ווייזן, דא איז די בארדער, פון דא און ווייטער גייט ווערן חול, פון דא אויף צוריק, דאס איז נאך קודש, דאס איז נאך א חלק, א דין פון די עזרה. זאגט די משנה ווייטער, ומה היו משמשות, די פיר צימערן אינעם בית המוקד, וואס איז געווען די תכלית פון די פיר צימערן? זאגט די משנה אזוי, מערבית דרומית היא היתה לשכת טלאי קרבן, די ערשטע צימער וואס מען גייט דא רעדן, איז לאמיר זיך פארשטעלן מען קומט אריין פון די עזרה קומט מען אריין אין בית המוקד, איז יעצט ווען דו קוקסט אויפן לינקע זייט, זעה איך דארט אין די ערשטע צימער וואס דאס איז לשכת טלאי קרבן, ווי מ'האט שוין געזאגט ביז אהער, דאס איז געווען א צימער וואס מ'האט צוגעגרייט דארטן כאטשיג זעקס בהמות, מ'האט זיי בודק געווען, געמאכט זיכער ס'נישט דא קיין מום אויף זיי, און זיי זענען געווען גרייט מ'זאל עס קענען ברענגען אלס קרבן תמיד. יעצט לאמיר זיך אויסדרייען צו די רעכטע זייט, ווייטער בלייבן בקודש, אין דרומית מזרחית, די צווייטע צימער, דארטן איז געווען היא לשכה שהיו עושים בה לחם הפנים, דארט האט מען צוגעגרייט די לחם הפנים. ווייטער, מיר זענען נאך אלץ פון די עזרה גלייך נאך די חלק וואס איז געבויט אין די עזרה אינעווייניג, מיר זענען געקומען פון די עזרה אריין אין בית המוקד, און אויפן רעכטע זייט זעה איך די לשכת לחם הפנים, וואס דארט האט מען צוגעגרייט די לחם הפנים וואס מען האט געלייגט אויפן שולחן יעדע וואך. יעצט די דריטע צימער, לאמיר ווייטער גיין, מזרחית צפונית, לאמיר אריבער גיין יעצט צום חול חלק, דאס הייסט בלייבן אויפן רעכטע זייט, אבער אריבער גיין צום חול חלק, דארטן איז געווען בה גנזו בית חשמונאי אבן המזבח. ששיקצום מלכי יוון, די יוונים ווען זיי האבן געהערשט, האבן זיי איבערגענומען די בית המקדש, און האבן זיי גענוצט די מזבח פשוט צו מקריב זיין זייער אייגענע זאכן, פאר עבודה זרות, נישט פארן באשעפער. איז די חשמונאים וואס זיי האבן שפעטער צוריק איבערגענומען, איז האבן זיי פארטריבן די יוונים, און זיי האבן צוריק איבערגענומען די גאנצע בית המקדש, האבן זיי געזאגט איין מינוט, מיר זאלן דא נוצן א מזבח, די מזבח וואס די יוונים האבן געגאנגען נוצן פאר אייגענע קרבנות, גיין נוצן פאר עבודה זרה, זאל מען נוצן דעם זעלבן מזבח און יעצט ווייטער מקריב זיין פארן באשעפער קרבנות, דאס קען דאך נישט זיין, מען קען דאס נישט טון. האבן זיי גענומען די מזבח, זיי האבן עס צעשטערט, און זיי האבן עס צוריק אויפגעבויט א פרישע מזבח. אבער די שטיינער פונעם אלטן מזבח האט דאך פארט געהאט א קדושה אויף דעם, עס איז פארט געווען די מזבח, האבן זיי אריינגעלייגט דאס אין די צימער. ווי די מפרשים זענען מסביר, דאס איז געווען חוץ דעם וואס דאס איז געווען די לשכת החותמות, מען האט שוין פריער דערמאנט אז יעדער איינער האט געקענט קויפן א חותם אזא טאוקן, וואס דאס איז אויך געווען אין יענע צימער. יעצט לאמיר אריבערגיין פון די רעכטע זייט צו די לינקע זייט אריבערגיין, ווייטער מיר זענען דא שוין אויפן חלק וואס איז בחול, איז צפונית מערבית בה יורדין לבית הטבילה, דארטן איז געווען עפעס א טיר, א טרעפן וואס מ'קען אראפגיין אונטן צו די טאנעלס, וואס דארטן איז מען אנגעקומען צו א מקווה. פארוואס? וויבאלד די כהנים האבן איבערגענעכטיגט אין די בית המקדש, האט זיך אמאל געמאכט אז איינער געזען קרי, איז אויב אזוי האט געדארפט האבן א מקווה, איז ער אריינגעגאנגען דורך יענע צימער, איז ער אריינגעגאנגען אראפ די טרעפן, וואס דארטן געווען איינע פון די היילן, איז געגאנגען עפעס א וועג צו א מקווה און דארטן האט זיך געקענט טובל'ן, האט ער געווארט דארטן, נאכן מקווה איז ער צוריק ארויפגעקומען צו יענע צימער, האט ער געווארט ביז ער האט געהאט הערב שמש, און שפעטער האט ער געקענט צוריק אריינגיין אין די עזרה און ווייטער מאכן די עבודה. איז על כל פנים פרעגט די גמרא, מיין שאלה איז א פשוטע שאלה, מיר האבן געלערנט אין מסכת תמיד, אזוי מ'האט אנגעהויבן די נעכטיגע, האבן מיר געלערנט דארטן ביים סוף פונעם נעכטיגן שיעור האבן מיר געלערנט, אמר להם הממונה, צאו והביאו טלה מלשכת בית הטלאים. און די משנה אין תמיד האט געזאגט, ווי איז געווען די לשכת בית הטלאים? האט די משנה געזאגט והלא לשכת הטלאים היתה במקצוע צפונית מערבית, אזוי ווי מ'זעט אויפן אויבערן בילד, דאס הייסט, ס'איז געווען בחול, ס'איז געווען ווען דו קומסט אריין פון די עזרה, איז נישט געווען די ערשטע צוויי צימערן, ווייל דאס איז נאך געווען קודש, ס'איז געווען בחול, און ס'איז געווען דארטן אויפן לינקע זייט, במקצוע צפונית מערבית. ווען מען קוקט דא אין די משנה מסכת מידות, זאגט אונז די משנה א צווייטע זאך. די משנה האט אנגעהויבן די ערשטע צימער, ווי איז דאס געווען? זאגט ער מערבית דרומית, היא היתה לשכת טלאי קרבן. זע איך דאך פון דא אז ס'איז געווען בקודש, ס'איז געווען אויפן זעלבע זייט, ס'איז טאקע געווען אויפן לינקע זייט, אבער די משנה מסכת תמיד זאגט אונז ס'איז געווען בחול, און דא זע איך אין די משנה מסכת מידות זע איך אז ס'איז געווען בקודש. איז האב איך דא צוויי משנה'ס, וואס לכאורה איין משנה מיטן אנדערע איז א סתירה איינס מיטן צווייטן. דאס איז די גמרא'ס שאלה ורמינהי איך וועל דיר פרעגן אזא סארט שאלה. איז ענטפערט די גמרא אמר רב הונא זאגט רב הונא, מאן תנא מידות, איך וועל דיר פארענטפערן, ביסט גערעכט זאלסטו וויסן ס'איז טאקע א סתירה, די צוויי משנה'ס שטימען נישט איינס מיטן צווייטן, אבער אמר רב הונא מאן תנא מידות, ווער איז דער וואס האט געהאלטן, ווער איז דער תנא פון מסכת מידות, רבי אליעזר בן יעקב היא, זאלסטו וויסן דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, ס'איז צוויי פארשידענע תנאים, אונזערע משנה אין מסכת תמיד האט טאקע געהאלטן ניין זאלסטו וויסן, די בית הטלאים איז געווען בחול, די משנה מסכת מידות, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט געהאלטן אז די לשכת בית הטלאים דאס איז געווען בקודש. איז פרעגסט מיר א סתירה איינס מיטן צווייטן, זאלסט וויסן ביסטו גערעכט ס'שטימט נישט טאקע איינס מיטן צווייטן, אבער ס'איז תרי תנאי, איינס איז רבי אליעזר בן יעקב, און די אנדערע משנה איז א צווייטע תנא. איז זאגט די גמרא יעצט, לאמיר דיר אויפווייזן אז די משניות אין מסכת מידות, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב. און בעצם דארף מען פארשטיין, ווי קומט דאס דא אריין דא? וואס איז די שייכות אהער? נאר וואס, אונז האבן דאך געהאט געפרעגט א סתירה צווישן א משנה מסכת תמיד, מיט אונזערע משנה מסכת יומא. האט מען געזאגט, אה, ס'איז נישט קיין קשיא, הא ר' שמעון המצפא, צוויי פארשידענע תנאים, קענסט נישט צוגלייכן. איז דא זעה איך די זעלבע זאך, כ'האב געהאט א סתירה, כ'האב א משנה מסכת תמיד, כ'האב א משנה מסכת מידות, און איך פרעג די איין מינוט די צוויי משניות שטימען נישט, און אויף דעם זאגט ער, נישט קיין קשיא, מסכת מידות, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב. און די גמרא גייט יעצט אויפווייזן, לאמיר דא ברענגען נאך א משנה מסכת מידות, און לאמיר דיר ווייזן אז דאס מוז גיין לפי רבי אליעזר בן יעקב. און ער זאגט אזוי, דתנן, עזרת נשים היתה אורך מאה ושלושים וחמש, על רוחב מאה ושלושים וחמש. מען גייט יעצט אריבער גיין צו די עזרת נשים. עזרת נשים איז בעצם די ערשטע פלאץ ווען מען קומט אריין פון מזרח קומט מען אריין אין בית המקדש, איז די ערשטע גרויסע פלאץ וואס מען זעט דארטן איז די עזרת נשים. איז לאמיר עס דא היילייטן, דאס איז געווען די צימער וואס בעצם יעדער איינער האט געקענט אריין גיין דארטן. פרויען האבן געקענט אריין גיין דארטן, און בדרך כלל פרויען זענען נאר געגאנגען ביז דארטן, אבער מענער פארשטייט זיך האבן זיך אויך געדרייט דארטן, ס'איז געווען א פלאץ וואס יעדער איינער האט געקענט אריין גיין, שמחת בית השואבה זענען געווען דארטן. זאגט ער אזוי יעצט, ווי גרויס איז געווען די גאנצע עזרת נשים? ס'איז געווען 135 אמות אויף 135 אמות. וארבע לשכות היו, ס'איז געווען דארטן פיר לשכות, בד' מקצותיה, אויף די פיר עקן, יעדע עק איז געווען דארטן איין לשכה. ומה היו משמשות, וואס איז געווען די תכלית פון די לשכות? ווייטער, פריער האט מען גערעדט פון די בית המוקד, וואס דאס איז געווען העכער, דאס איז געווען שוין אין די עזרה חלק. יעצט רעדט מען פאר די עזרה, פאר מען קומט ארויף, פאר מען גייט ארויף די פופצן טרעפן אריינצוגיין אין די עזרה, געווען די עזרת נשים, דארטן איז אויך געווען פיר צימערן, אויף דעם זאגט די גמרא, מה היו משמשות? די משנה וויל יעצט מסביר זיין וואס איז געווען די תכלית פון זיי, און ער זאגט אזוי, דרומית מזרחית היא היתה לשכת הנזירים, די ערשטע צימער דרומית מזרחית, דאס איז געווען די לשכת הנזירים, דאס הייסט ווען דער נזיר איז אריין געקומען, ער האט געווען יעצט גרייט צו גיין ברענגען זיין קרבן, ששם נזירים מבשלים משלמיהם, נאכדעם וואס ער האט געברענגט זיין חטאת, זיין עולה, זיין שלמים, האט מען געדארפט קאכן די פלייש פונעם שלמים, האט מען דאס געמאכט אין יענע צימער, ומגלחין שערן, מען האט אפגעשוירן דעם נזיר, נאכדעם וואס ער האט געענדיגט זיין נזירות, דורכן גאנצע צייט פון נזירות מעג ער זיך דאך נישט שערן, אבער יעצט געענדיגט זיין נזירות, האט מען אים געשערט דארטן, ומשלחין תחת הדוד, און די האר האט מען פארברענט אונטערן דעם פייער האט מען עס אריינגעווארפן דארטן ווי מען האט אויפגעקאכט די פלייש פונעם קרבן שלמים. דאס איז געווען די ערשטע צימער. לאמיר ווייטער גיין יעצט, מזרחית צפונית, דעם צימער לעבן דעם, די מזרחית צפונית, היא היתה לשכת דיר העצים, דאס איז געווען א צימער וואס מען האט געהאלטן דארטן די העלצער פאר די מזבח, ששם כהנים בעלי מומין עומדים ומתלאים בעצים, זיי האבן דארטן בודק געווען, די כהנים וואס זיי האבן געהאט א מום, קיין עבודה האבן זיי נישט געטארט טון, אבער פארט זיי האבן געוואלט עפעס טון, זיי האבן געוואלט האבן א חלק אינעם עבודה, זענען זיי געווען דארטן און זיי האבן בודק געווען די העלצער זאלן נישט האבן קיין תולעים, שכל עץ שיש בו תולעת, ווייל יעדע האלץ וואס האט אין זיך א תולעת, פסול לגבי מזבח, איז פסול ארויף צו לייגן מזבח. און דאס איז געווען די צווייטע צימער. לאמיר אריבערגיין צום דריטן צימער, צפונית מערבית, היא היתה לשכת המצורעין, איינער וואס איז געווען א מצורע, האט ער געדארפט דארטן גיין, דאס הייסט ער האט זיך גע'טובל'ט, ס'איז געווען א מקווה דארטן, כאטשיג בעצם די נאכט פארדעם האט ער זיך שוין געהאט גע'טובל'ט, אבער יעצט ווען ער קומט ברענגען זיינע קרבנות, און מען דארף דאך שפריצן על בוהן אויף זיין אויער דארף מען שפריצן, על בוהן רגליו, בוהן ידו הימין, איז פארדעם, פאר ער לייגט אריין זיין האנט, פאר מען שפריצט אויף זיינע אויערן, פאר מען לייגט אויף זיין פיס, איז געגאנגען אין יענע צימער איז ער נאכאמאל געגאנגען אין די מקווה, און האט זיך נאכאמאל מטהר געווען. יעצט די נעקסטע צימער, מערבית דרומית, אמר רבי אליעזר בן יעקב, שכחתי מה היתה משתמשת. די צימער, איך קען נישט געדענקן די פערדע צימער וואס איז געווען די תכלית דערפון. ווי די גמרא זעט יעצט, קומט אריין רבי אליעזר בן יעקב און ער זאגט, שכחתי, די צימער קען איך נישט געדענקן וואס ס'איז געווען. דאס מיינט צו זאגן, ביז אהער האט ער פארשטאנען, ער האט געזאגט די צימער איז געווען פאר דאס, דאס איז געווען פאר דאס, יעדע צימער האט ער געוואוסט, און די אלע זאכן וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט, דאס איז אלץ געווען רבי אליעזר בן יעקב. קומט ער צום פערדן צימער, דא זאגט ער, כ'געדענק נישט, שכחתי, כ'געדענק נישט. איז פון דא זעה איך אז די גאנצע משנה איז איז געווען טאקע רבי אליעזר בן יעקב. איז וואס איך האב דיר פריער געזאגט, מסכת מידות, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב? קוק אהער, דא האסטו די משנה, דא זעסטו קלאר ווי רבי אליעזר בן יעקב זאגט שכחתי. ווי קומט ער דא צו זאגן שכחתי? נאר ווייל ביז אהער האט ער גערעדט, ער איז געווען דער וואס האט געזאגט די אלע הלכות, ער האט געזאגט וואס איז געווען אויף יעדן פלאץ, און אויף צוקומען צו דעם צימער דא זאגט ער איך ווייס נישט, איך האב פארגעסן. איז אבא שאול אומר, זאגט אבא שאול, בה היו נותנים יין ושמן, זאלסטו וויסן אין די צימער האט מען געהאט דארטן די יין פאר די נסכים, די שמן פאר די מנחות, והיא היתה נקראת לשכת בית שמניה, אין דעם צימער האט מען גערופן לשכת בית שמניה, איז דו געדענקסט נישט, אבער איך ווייס יא זאגט אבא שאול, נישט אז איך קריג זיך, נאר איך זאג דיר פשוט, דו האסט פארגעסן, זאלסטו וויסן דאס איז געווען די צימער די לשכת בית שמניה, דאס איז געווען די פערדע לשכה וואס איז געווען דארטן אין עזרת נשים. ווי דער ריטב"א איז מסביר בעצם, ס'איז נישט א סאליד ראיה אז דאס איז ר' אליעזר בן יעקב, פארוואס? ווייל קיינער קריגט זיך נישט מיט דעם, ער זאגט פשוט ער האט דא פארציילט, אבער צו זאגן זאכן פון וואס מ'האט פריער דינים געזאגט, וואס קען זיין ס'דא חולקים אויף דעם, ווער זאגט דאס איז אלעס ר' אליעזר בן יעקב? און פאר דעם זאגט די משנה, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ווייסט וואס, לאמיר דיר ברענגען נאך א משנה, כ'וועל דיר ברענגען נאך א ראיה אז די גאנצע מסכת מידות, אז דאס רעדט אלעס ר' אליעזר בן יעקב. און ער זאגט אזוי, הכי נמי מסתברא. לאמיר דיר ברענגען נאך א ראיה פון נאך א משנה, כ'וועל דיר אויפווייזן אז די משנה אין מסכת מידות דאס איז רבי אליעזר בן יעקב. און ער זאגט הכי נמי מסתברא דרבי אליעזר בן יעקב היא דתנן, לאמיר דיר ברענגען נאך א משנה. זאגט אונז די משנה אזוי, כל הכתלים שהיו שם, די אלע ווענט וואס זענען געווען ביים בית המקדש, היו גבוהים, זענען געווען הויכע ווענט. דאס הייסט, מען רעדט דא פון די וואנט וואס איז ארומגעגאנגען דעם גאנצן בית המקדש, נישט די וואנט פונעם עזרת נשים, נישט די וואנט פון די עזרה, די וואנט פון אינדערויסן און אינדרויסן וואס האט ארומגענומען דעם הר הבית, ווי מיר קענען היינט דעם כותל המערבי, איז א קליינע שטיקל פון יענע וואנט. ער זאגט אזוי, די משנה זאגט אונז כל הכתלים שהיו שם היו גבוהים, ווי די ראשונים זאגן ביז צו פערציג אמות הויך זענען געווען די ווענט, חוץ מכותל מזרחי, חוץ פון די כותל אויפן מזרח וואנט, דאס איז געווען א נידעריגע וואנט. פארוואס? וואס איז געווען די סיבה? זאג איך דיר אזוי, שכהן השורף את הפרה עומד בהר משחה, די כהן וואס האט פארברענט דא א פרישע פרה אדומה, כדי זיך צו מטמא צו מטהר זיין ווען איך בין געווארן טמא מת, דארף מען שפריצן אויף דיך אפר פרה אדומה. יעצט ווען איך געדארפט מאכן א פרישע פרה אדומה, נעם איך די פרה אדומה, און אנשטאט זי שעכטן אין בית המקדש אינעווייניג, האב איך זי ארויפגענומען אויף הר משחה, הר זיתים. איך האב זי געשחטן, ומכוון ורואה כנגד פתחו של היכל בשעת הזאת הדם. בשעת ווען איך שפריץ מיטן בלוט, שפריץ איך אקעגן איבער אל נוכח פני אוהל מועד. אין בית המקדש האט עס אנגערופן געווארן נישט קיין אוהל מועד, נאר דעם היכל. דאס הייסט ווען איך שטיי אויף הר משחה, איך שטיי אויף הר זיתים, דארף איך קענען זען פון מיין בליק דארף איך קענען זען דעם פתח פונעם היכל. איז די שאלה געווען, ווי איז דאס שייך צו טון אזא סארט זאך? ווי קען איך שטיין פון דערווייטנס און קענען זען דעם פתח אוהל מועד? און פאר דעם זאגט די משנה, כדי דאס צו קענען טון, האב איך געדארפט נידריגער מאכן דעם וואנט פונעם מזרח זייט. לאמיר יעצט פארשטיין אביסל ווי עס איז געבויט געווארן. זאגט ער אזוי, יעדע טיר פונעם בית המקדש איז געווען געבויט איינס קעגן איבער דעם צווייטן. דאס הייסט די מעין ענטרענס, איך קום אריין צו הר הבית האב איך געהאט א טיר דארטן, אביסל ווייטער האב איך געהאט נאך א טיר ווייטער אויפן זעלבע לעוול אויפן זעלבע ליין האב איך געהאט א טיר וואס גייט אריין צום עזרת נשים, שפעטער האב איך געהאט נאך א טיר וואס גייט ארויף צו די עזרה, שפעטער נאך א טיר וואס גייט אריין צום היכל. דאס הייסט בעצם ווען איך האב געעפנט אלע טירן וואלט איך געדארפט קענען זעהן, איך שטיי ביים ענטרענס און איך קען גלייך אריין זעהן ביז צום היכל. נאר די פראבלעם איז אז די גאנצע בית המקדש איז געבויט געווארן אויף א בארג, און די לעוועל פון יעדעם פלאץ איז נישט די זעלבע. דאס הייסט אזוי, ווען איך קום אריין צו הר הבית, מיין חצר, מיין חיל ווי די גמרא רופט עס אן, איז געווען איין לעוועל, שפעטער דארף איך ארויף גיין כדי צו אריין גיין צו די עזרת נשים, שפעטער דארף איך ארויף גיין כדי צו אריין גיין צו די עזרה, שפעטער דארף איך נאכאמאל ארויף גיין כדי אריין צו גיין צום היכל. דאס הייסט, אפילו ווען איך וואלט אפן געהאט אלע טירן, וויבאלד מען רעדט דא פון אנדערע לעוועלס, וואלט געקענט דא זיין א פראבלעם אריינצוקוקן פון אנהייב ביז אריין צום סוף. און דאס וואס די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, איז דאס שייך, אדער ניין דאס איז נישט שייך. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. זאגט אזוי, ותנן, כל הפתחים שהיו שם, די אלע טירן וואס זענען געווען דארטן, איז געווען גבוה, גבוהן עשרין אמה, זיי זענען געווען הויעך צוואנציג אמות, ורחבן עשר אמות, ס'איז געווען הויעך צוואנציג אמות, און ברייט איז געווען צען אמות. גראדע די טיר פונעם היכל איז געווען פערציג אמות הויעך, און צוואנציג אמות ברייט. אבער על כל פנים די אנדערע טירן, וואס יעדע טיר שטייט אקעגן איבער די אנדערע, איז הויעך צוואנציג אמות, ורוחבן עשר אמות. יעצט ותנן, לאמיר אנהייבן אריינצושפאצירן און לאמיר זען וויאזוי האט דער פלאץ אויסגעזען. זאגט ער אזוי, ותנן, לפנים ממנו סורג. קומסט אריין צו הר הבית, האסט די גרויסע אפענע פלאץ, איז די ערשטע פלאץ וואו דו באגעגנסט ווען דו הייבסט אן אריינצוגיין, זעסטו דעם סורג, דאס איז געווען א פענס, וואס דאס זאגט דיר זאלסטו וויסן עד כאן, אז דו ביסט טמא, קום נישט ווייטער פון דא. ביסט א גוי, קום נישט ווייטער ווי דעם סורג. דא און ווייטער מעגסטו נישט אריינטרעטן. יעצט, איך וויל ווייטער גיין, איך וויל אריינגיין צום בית המקדש, דארף איך אריינגיין די ערשטע טיר, וואס דאס ברענגט מיך אריין צו די עזרת נשים. איז יעצט, ותנן, לפנים ממנו החיל, נאכן סורג קומט א פלאץ וואס הייסט חיל, א ליידיגע פלאץ, וואס דאס איז געווען עשר אמות, ס'איז געווען ברייט צען אמות. איז אינעם חיל אינעווייניג, כדי אריינצוגיין צו עזרת נשים, ושתים עשרה מעלות היו שם, איז געווען דארטן 12 טרעפן, רום מעלה חצי אמה, ושלחה חצי אמה, יעדע טרעפ איז געווען הויך א האלבע אמה, און ברייט א האלבע אמה. דאס הייסט, איך גיי פונעם חיל, און איך וויל אריינגיין צום עזרת נשים, דארף איך ארויפגיין 12 טרעפן, קומט אויס איך גיי הייב מיך אויף מיט זעקס אמות. ותנן, יעצט איך בין אינעווייניג אין עזרת נשים, און איך וויל גיין פונעם עזרת נשים וויל איך ווייטער גיין, איך וויל אריינקומען צו די עזרה. האבן מיר געלערנט נאך א משנה, אז ט"ו מעלות עולות מתוכה, אינעווייניג איז דא פופצן טרעפן, היורדות מעזרת ישראל לעזרת נשים, וואס דאס קאנעקט די עזרת נשים ארויף צו די עזרה, און די לשון איז געבארגט געווארן פון די משנה אין מסכת סוכה, אבער על כל פנים כ'האב געהאט דארטן פופצן טרעפן, וויאזוי האבן אויסגעזען די טרעפן? די זעלבע זאך, רום מעלה איז חצי אמה, די הויכקייט פון יעדע טרעפ איז א האלבע אמה, ושלחה חצי אמה, און די ברייטקייט פון יעדע טרעפ איז א האלבע אמה. דאס הייסט, ווען איך גיי פון עזרת נשים און איך הייב מיך אויף איך גיי אריין צו די עזרה, בין איך ארויפגעגאנגען מיט זיבן א האלב אמות. יעצט איך שטיי אינעווייניג אין די עזרה. ותנן, האבן געלערנט פון דארטן, בין האולם ולמזבח כ"ב אמה. איך בין אינעווייניג אין די עזרה, און איך וויל אריינגיין צו דארטן צום היכל. גיי איך אדורך די מזבח, יעצט פונעם מזבח איז נאך דא א שפאציר פון צוויי און צוואַנציק אמות ביז איך קום צום טיר. יעצט ושתים עשרה מעלות היו שם, דארטן ווייטער געווען נאכאמאל 12 טרעפן, רום מעלה חצי אמה, ושלחה חצי אמה, יעדע טרעפ איז געווען הויעך א האלבע אמה, און ברייט א האלבע אמה. דאס הייסט ווייטער כדי ארויף צו קומען דארטן, דארף איך ווייטער ארויף גיין נאכאמאל 12 טרעפן, נאכאמאל זעקס אמות. ותנן. קומט רבי אליעזר בן יעקב, זאגט רבי אליעזר בן יעקב אומר, מעלה היתה שם. זאלסטו וויסן, אונז האבן שוין יעצט אויסגערעכנט זעקס אמות, נאכמאל זיבן א האלב אמות, נאכמאל זעקס אמות, דאס הייסט דערווייל שטייען מיר ביי ניינצן א האלב אמות. קומט רבי אליעזר בן יעקב און ער זאגט, מעלה היתה שם. איין מעלה, איין עלעוועישן האסטו נאכנישט גערעכנט. ווי איז דאס געווען? ווען מ'איז אריינגעקומען פון די עזרת נשים אריין צו די עזרה, די ערשטע שטיקל איז עזרת ישראל, דאס הייסט יעדער קען זיך דרייען דארטן, און שפעטער קומט די עזרת כהנים. זאלסטו וויסן, די עזרת כהנים וגבוה אמה, ס'איז געווען העכער מיט איין אמה, דאס הייסט בעצם האסטו ארויפגעגאנגען נאך א עלעוועישן פון איין אמה וואס דאס האסטו נאכנישט אריינגערעכנט. און זאלסטו וויסן ודוכן נותן עליה, די דוכן איז געווען געגעבן אויף דעם, אזא פלעטפארם איז געבויט געווארן דארטן, ובו שלש מעלות של חצי חצי אמה, האסטו געהאט נאכמאל דריי טרעפן פון א האלבע אמה האלבע אמה וואס גייט ארויף דריי טרעפן ארויף און צוריק דריי טרעפן אראפ. פארוואס? ווייל דאס איז געווען פאר די לוויים, די לוויים זענען געשטאנען דארטן, געזינגען שירה, געשפילט מוזיק, דאס איז געווען אויף דעם פלעטפארם דארטן. איז על כל פנים זאגט רבי אליעזר בן יעקב, צו די זעקס אמות, זיבן א האלב אמות פלאס נאך זעקס אמות, דארפסטו צולייגן נאך איין אמה, וואס די עזרה געווען געגאנגען ארויפגעגאנגען ווען דו ביסט אריבערגעגאנגען פון די עזרת ישראל אריבער צו די עזרת כהנים. דאס הייסט לאמיר מאכן יעצט דעם חשבון. איך שטיי אויפן חיל, לאמיר זאגן אויף זירא. גיי איך אריין, גיי איך ארויף זעקס אמות די ערשטע טרעפן, און איך קום אריין צו די עזרת נשים. פון עזרת נשים גיי איך נאכאמאל ארויף די פופצן טרעפן, נאכאמאל זיבן א האלב אמות. שפעטער גיי איך נאכאמאל איין אמה אריבער פון עזרת ישראל אריבער צו עזרת כהנים. שפעטער גיי איך נאכאמאל פון די עזרה אריין צום היכל, גיי איך אריין נאכאמאל זעקס אמות. קומט אויס זעקס, זיבן א האלב, איינס, מיט נאכאמאל זעקס. דאס הייסט, איך קום צו צוואנציג מיט א האלב אמות, וואס די חיל איז העכער ווי די גאנצע, ווי די חיל איז נידריגער ווי די היכל. דאס הייסט, לאמיר צוריק גיין צו אונזער ערשטע שאלה. ווען איך האב אלע טירן אפן, קען איך יעצט שטיין ביים חיל און אדורכקוקן און זען דעם היכל? די תירוץ איז אז ניין, אפילו איך שטיי גאנץ אויבן ביים טיר, וויבאלד די היכל איז געווען העכער מיט צוואנציג און א האלב אמות, איז מיין טיר, אפילו איך קוק גאנץ אויבן פונעם טיר און איך קוק אריין, קען איך נאר זען די אונטערשטע חלק און נאך אפילו נאכנישט אנגעזען, איך קען אפילו נאכנישט זען די אנהייב פונעם טיר פונעם היכל. און פאר דעם זאגט די גמרא זייער גוט יעצט, אי אמרת בשלמא רבי אליעזר בן יעקב היא, בשלמא לפי רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט מיר צוגעלייגט די איין אמה צווישן עזרת ישראל מיט עזרת כהנים, אויב אזוי זייער גוט פארשטיי איך היינו דאיחסר ליה פיתחא, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך האב נישט געקענט אדורכקוקן דורכן טיר, די כהן וואס שטייט אינדרויסן אויף הר המשחה, ער שטייט אויף הר הזיתים, און ער פרובירט אריינצוקוקן דורכן טיר, דאס הייסט אין אנהייב ביים חצר, ער פרובירט אריינצוקוקן דארטן, און ער פרובירט צו זען דעם פני אוהל מועד, ער פרובירט צו זען דעם טיר פונעם היכל, קען ער גארנישט זען, ווייל די טיר איז נידריגער מיט א האלבע אמה, און אויב אזוי קען ער גארנישט זען. אויב אזוי דארף איך נידריגער מאכן די וואנט אויפן מזרח זייט, קוקט ער איבער די וואנט אדורך און אריין דורכן טיר, יעצט קוקט ער שוין דורכן טיר, ער קוקט דורכן טיר פון די עזרת נשים, וואס גייט אריבער צו די עזרה, שפעטער קען ער זען גלייך דעם טיר פונעם היכל. דאס קען ער שוין יא זען, ווייל ער קוקט איבער די וואנט און אזוי קען ער אדורכקוקן. אלא אי אמרת רבנן, אבער לפי רבנן, וואס זיי האבן דאך נישט צוגעלייגט די עקסטערע אמה אינעם היכל, אין עזרה האט ער נישט צוגעלייגט ווען ער גייט אראפ פון עזרת ישראל אריבער צו עזרת כהנים, האב איך נישט די עקסטערע אמה, דאס הייסט בעצם ווען איך שטיי ביים טיר גאנץ אויבן די לעצטע האלבע אמה, וואלט איך געדארפט קענען אריין זען צו פני אוהל מועד, וואלט איך געדארפט קענען זען דעם טיר פונעם היכל, ווייל איך האב נאר זעקס אמות, זיבן א האלב אמות, מיט נאך זעקס א האלב אמות, מיט נאך זעקס אמות קום איך אן צו ניינצן א האלב אמות. דאס הייסט א האלבע אמה בעצם פון אויבן וואלט איך געדארפט קענען אריינקוקן. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אי אמרת רבנן, הא איכא פלגא דאמתא דמתחזי ליה פיתחא בגויה. און וואס דארף איך מאכן נידריג די גאנצע וואנט אויף מזרח זייט, איך קען קוקן פון די טיר, און פון דארטן די לעצטע אמה וועל איך קענען אריינקוקן און זען אלעס. אלא לאו שמע מינה רבי אליעזר בן יעקב היא אלא מאי זעסטו דאך פון דא איז רבי אליעזר בן יעקב וואס ער האט געהאלטן ניין ס'דא נאך א אמה וואס מ'דארף דא צולייגן, קומט דאך אויס מיין טיר איז צו נידריג איך קען נישט אריין גיין איך קען נישט זען פונעם טיר ביז אריין צו פתח אוהל מועד, און אויב אזוי מוז איך טאקע מאכן די מזרח וואנט מוז איך מאכן א נידריגע וואנט. איז פאר דעם זאג איך דיר, וואס איך האב דיר פריער געזאגט זאלסטו וויסן די משנה'ס די משניות אין מסכת מידות, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, פון דא זעסטו אז דאס גייט נאר לפי רבי אליעזר בן יעקב, און דאס איז טאקע געווען מיין תירוץ, דו האסט מיר געפרעגט א סתירה, זאג איך דיר יא, מסכת מידות, דאס איז שיטת רבי אליעזר בן יעקב.